Bonjour, aujourd'hui nous allons vous présenter deux conseils d'utilisation pour votre frigo. Tout d'abord, ne jamais le mettre à fond, toujours en position 3, même lorsqu'il fait très chaud. Le second est d'activer le bandeau chauffant pour éviter les gouttes qui tombent de votre frigo. Pour cela, il suffit de cliquer sur le bouton central, puis de naviguer jusqu'à l'icône du bandeau chauffant de couleur bleue comme sur la photo, et cliquer sur le bouton central pour l'activer.